Fulltrúar Samtaka atvinnulífsins og formenn ríkisstjórnarflokkanna funda stöðuna í kjaramálum. Búist við að stjórnvöld kynni á morgun aðgerðir svo ekki komi til uppsagnar lífskjarasamningsins. 37 starfsmenn Landspítala eru með koronaveiru smitt þriðjungur á skurðlækningasviði. Ákveðið var í dag að loka helmingi skurðstofa í Fossvogi. Starfsmenn sjúkrahússins á Akureyri mega ekki fara til höfuðborgarinnar nema brýna nauðsyn beri til. Milljón manns hafa nú látist af völdum COVID-19 samkvæmt opinberum tölum. Alþjóða heilbrigðisstofnunin ætlar að dreifa COVID-prófum til fátækari landa sem skila niðurstöðu á örskömmum tíma. Donald Trump Bandaríkjaforseti greiddi ekki tekjuskatta í Bandaríkjunum í 10 af síðustu 15 árum samkvæmt úttekt New York Times. Trump vísar þessu á bug en hefur ekki birt skattskýrslur sínar líkt og forverar hans. Ný tilgáta komin fram hvað var til þess að farþegaferjan Estonia sökk í Eystrasalti fyrir 26 árum með þeim afleiðingum að 852 létust. Í nýrri heimildamynd upplýst áður óþekkt gat á skrokki ferjunar. Gott kvöld. Samtök atvinnulífsins og stjórnvöld hafa í dag fundað leiðir til að koma í veg fyrir að kjarasamningum verði sagt upp. SA hefur frestað atkvæðagreiðslu uppsögn lífskjarasamnings sólarhring. Fulltrúar ríkisstjórnarinnar funduð í gær með fulltrúum Samtök atvinnulífsins og Alþýðusambands Íslands stöðunni í kjaramálum eftir að fulltrúar SA í forsendunefnd töldu að forsendur lífskjarasamningsins væri brostnar. Fundarhöldin héldu áfram í dag þegar forsvarsmenn SA kom á fund forsætis fjármála og samgönguráðherra. Til stóð að allsherjar atkvæðagreiðsla meðal aðildarfyrirtækja SA, hvort segja bæri samningunum upp, átti að hefjast í dag en breyting varð á. Atkvæðagreiðslan sem við höfum boðað, hún mun hefjast á hádegi á morgun. Þannig að við munum nýta daginn og atkvæðagreiðslan tekur skamman tíma. Þannig að hún mun hefjast á hádegi á morgun og standa fram á hádegi á miðvikudag. Þannig að þið eru að fresta í þeirri vona að þessi dagur skili ykkur eitthvað áfram? Á þess að fara neitt í efni samtalsins, þá teljum við að það sé þess virði að þróa þetta samtal áfram. Það á ágæti stað og það það sem við munum nýta daginn í. Næstu launahækkanir eiga að koma til framkvæmdum áramótin. SA telur engan grundvöll fyrir þeim en hefur bent á þrjár leiðir í stöðunni. Að bíða með ákvarðanir framtíð lífskjarasamningsins og sjá hver þróun heimsfaraldursins verður. Að fresta hækkununum með efnaðær að engu að síður á fullum eða að framlag vinnuveitenda í lífeyrissjóð verði skert tímabundið. Við erum bara að fara yfir stöðuna áfram að vinna úr þeim samtölu sem við áttum í gær og heldum þeim áfram í dag. Komið þið með eitthvað input til atvinnurekenda? Þeir hafa nefnt ýmsar hugmyndir sjálfir? Já, við erum að velta bara hugmyndum á milli. Ferðaþjónustan sú grein sem verst hefur farið út úr heimsfaraldrinum. SA segir atvinnuleysi hins vegar hafa aukist í fjölda annarra greina og birti í dag yfirliti við breytinga frá ágústi fyrra til sama tíma í ár. Þar má sjá að mest atvinnuleysið í greinum sem tengjast ferðaþjónustu en að það hafi hlutfallslega aukist mikið í fleiri greinum eins og mannvirkjagerð, heilbrigðis- og félagsþjónustu og fiskvinnslu svo fáin dæmi séu tekin. Já, þetta var ekki eini fundurinn hér í ráðherrabústaðnum í dag því ríkisstjórnarflokkarnir eða forystumenn ríkisstjórnarflokkana fundu hér aftur með samtökum atvinnulífsins klukkan 5:30. Fundinum lauk núna á 7. tímanum og við skulum heyra hvað leiðtogar ríkisstjórnarinnar höfðu að segja. Ekkert að frétta, bara allir glaðir. Telurðu líkur að þetta leysist fyrir morgundaginn? Já, við munum ábyggilega geta gefið einhver yfirlýsingu. Ef ekki að segja sem svo að við höfum öll sameiginlega áhyggjur af því að samdráttur bitna á fjölda starfa í landinu og umsvifum, það er staðan sem við stöndum frammi fyrir er tap á landsframleiðslu og við þurfum að öll að taka höndum saman við að endurheimta landsframleiðsluna, að koma verðmætasköpun aftur í gang. Já, við erum hér við Tjörnina og hér er aftur Halldór Benjamín. Halldór, hvers vegna var ákveðið að halda annan fund núna undir kvöld? Já, það voru atriði sem komu fram hér í morgun sem þurftu meiri tíma við og við nýttum daginn í það að eiga í samtölum á milli annars vegar formanna stjórnarflokkana og hins vegar okkar eða útfara það sem við töldum að þyrfti frekara samtals og það er kannski ástæða þess að atkvæðagreiðslu á meðal félagsmanna Samtaka atvinnulífsins sem átti að hefjast í dag að við frestuðum henni til hádegis á morgun. Hvað getur ríkisstjórnin boðið ykkur? Hvað raunverulega getur hún sett fram til þess að hafa áhrif á þessu atkvæðagreiðslu?
Ég held að það sem maður að segja á þessum tímapunkti að bæði ríkisstjórnin og Samtök atvinnulífsins eru sammála að hér hafi eitthvað breyst í umhverfinu og það sé nauðsynlegt að ná fram einhvers konar sameiginlegu viðbragði. Og því miður get ég ekki farið nánar út í þá sálma hér að öðru leiti en að við teljum að þetta geti hjálpað við og verði og tali inn í atkvæðagreiðsluna sem hefst á morgun og hádegi. Þessi yfirlýsing ykkar það að forsendurnar séu að öllum líkindum brostnar, voru þar á einhvern hátt aðferð til þess að hafa áhrif á ríkisstjórnuna, þvingana til aðgerða? Að síður en svo og þess vegna hef ég sagt, þessi atkvæðagreiðsla fer fram, ég hef látið hafa það eftir mér hér og víðar, að það eru mjög skiptar skoðanir það innan Samtaka atvinnulífsins, hvað eigi að gera í framhaldinu, hvað varðar þessa kjarasamninga og þess vegna hef ég sagt að það sé eðlilegt að nýta þessa lýðræðislegu aðferð sem við höfum, að láta félagsmenn okkar kjósa og það það sem við munum gera á morgun. Halldór Benjamín, þakkaði kærlega fyrir. Við segjum þessu lokið héðan frá Reykjavíkurtjörnun, höldum að sjálfsögðu áfram og fylgjast þessu máli í kvöld og morgun og segjum fréttir af því. Kæra þakki fyrir þetta, Sigríður Hagalín. Og þá að öðru, ákveðið var í dag að loka 4 af 8 skurðstofum á Landspítala í Fossvogi vegna þess hve margt starfsfólk skurðsviðs smitað. Skurðaðgerðum sem ekki eru bráðar verður frestað. 37 starfsmenn Landspítalans eru með COVID-19. Fjöldi smita meðal starfsfólks hefur einu sinni farið hærra en það. Það var 29. mars þegar 38 voru smitaðir. 27. mars voru líka 37 smitaðir. Smituðu starfsmennirnir skiptast í 3 álíka stóra hópa. Það svona skrifstofuhópur og iðnaðarmenn og svo þetta í skurðþjónustunni. Þeir sem eru svona klíniski starfsmenn og eru smitaðir. Smitum hefur smám saman verið að fjölga. Í síðustu viku var til dæmis 86 aðgerðum frestað en þá var göngudeild skurðlækninga og dagdeild í Fossvogi lokað tíma. Og núna hefur þetta mest áhrif í Fossvoginu. Og þar tókum við ákvörðun líka í dag að draga enn frekar úr prógraminu og loka 4 skurðstofum af 8. Og það þá gert til þess að venda gjörgæslurnar og líka til þess að styrkja mönnun á COVID-legudeildinni og COVID-göngudeild. Svona til þess að geta flutt til starfsfólk ef á þarf að halda. Eru samt hægt að gera allar nauðsynlegar aðgerðir eða þarf að fresta þeim? Við gerum allar aðgerðir sem eru nauðsynlegar en við erum þá að fresta þeim aðgerðum sem eru ekki bráðar en eru auðvitað nauðsynlegar en geta beðið. 177 starfsmenn eru núna í sóttkví. Svo heppilega vill til að nú þegar ástandið svona í Fossvogi, þá var hópur starfsmanna á skurðsvið á Hringbraut að koma tilbaka til vinnu úr sóttkví. Á milli 150 til 170 starfsmenn sem tengjast aðgerðasviðinu voru kallaðir í sýnatöku í gær, eitt þeirra var með smit. Það mjög líklegt að það hafi einmitt smitast á milli starfsmanna, en við höfum ekki vitneskju að starfsmenn hafi smitast af sjúklingum eða sjúklingar af starfsmennum. Heldur þetta verði lengi svona? Við gerum ráð fyrir að þessi samdráttur í skurð þjónustunni í Fossvogi verði alveg næstu 2 vikurnar, næstu viku að minnstakosti. Svo sjáum við bara hvernig þessi svona kúfur vonandi gengur yfir. Og 3 íbúar á hjúkrunarheimilinu Eir í Grafarvogi greindust í gær með COVID-19 og starfsfólk þar nú í óða önnvið að einangra íbúana og að útbúa sérstaka COVID-deild innan hjúkrunarheimilisins. Og þá hafa sóttvarnir á sjúkrahúsinu á Akureyri einnig verið hertar eftir að manneskja með smit kom inn á sjúkrahúsið á viðburð fyrir starfsmenn í síðustu viku og eru einhverju starfsmenn þar í sóttkví. Þetta staðfestir Hildigunnur Svavarsdóttir, framkvæmdastjóri hjúkrunar í samtali við fréttastofu nú síðdegi sem Hildigunnur sjálf í sóttkví og hún undirstrikar að allt höfuðborgarsvæði í raun skilgreint sem rautt svæði þannig að starfsfólk spítalans, sjúkrahússins á Akureyri má í rauninni ekki fara til höfuðborgarsvæðisins nema brýna nauðsyn krefji og helst að takmarka samskipti við fólk sem þaðan kemur. Og ef að hjá því verður ekki komist, þá þarf starfsfólkið að fara í svokallega sóttkví sé, sem þýðir að það þarf að vera með grímu í 2 vikur eftir að mætir aftur til vinnu og gæta 2 metra reglu mun meira heldur en aðrir. Og þetta náttúrulega út allt. Bara í Reykjavík hafa smit greinst annarkvort hjá nemendum meða starfsfólki í 13 grunnskólum og það einn grunnskóli á Akureyri lokaður vegna COVID-smits. Og nú síðdegis þá sagði formaður Sjómannasambands Íslands að útgerðir landsins ættu að huga betur að sóttvörnum og jafnvel senda áhafnir sínar í skimun áður en þær fara á sjó. Veiran hefur nú greinst hjá sjómönnum 2 skipa.
öll áhöfnin á Valdimari GK, 14 sjómenn, greindust jákvæðir og í morgun var svo greint frá því að eitt skipverji á línubátnum Þórunni Sveinsdóttur Vaffe hefði greinst á laugardag og þeir sem voru með honum í síðasta túr væru komnir í sóttkví. Sóttvarnarlæknir mælist ekki til þess að áhafnir fari í hópskimanir áður en haldið á sjó nema tilefni sé til. Það er mjög erfitt í svona lokuðu samfélagi eins og þar er svona litlu lokuðu samfélagi að við hafa fullkomnar smitvarnir því miður, ég vildi að væri auðvelt. 39 greindust í gær af ríflega 750 sínum. Mikill meiri hluti var í sóttkví að þessu sinni, 34 að skipverjunum á Valdimari meðtöldum. Fjórir greindust á landamærunum. Nú eru 492 með staðfest smit og tæplega 1900 í sóttkví. 5 eru á sjúkrahúsi, þar af einn á gjörgæslu í öndunarvél. Langflest smitin eru á höfuðborgarsvæðinu, 425. Núverandi fyrirkomulag á landamærunum, tvöföld skimun eða sóttkví, gildir til 7. október. Þórólfur sagði á fundunum í dag að það ástand sem landsmenn byggju við núna, bæði innanlands og á landamærunum, yrði að öllum líkindum viðvarandi einhverja mánuði til viðbótar. Það sem eru tveir stofnar af veirunum sem eru búin að gera okkur þetta rusk sem við erum í núna og svo í ljósi þess að faraldurinn í vexti í öllum löndum í kringum okkur að þá svona allavega finnst mér mjög ólíklegt að ég skipti eitthvað skoðun að ég telji þetta ennþá öruggustu leiðina til að halda veirunni frá landinu. Varðandi hertara eftirlit með þeim sem hingað koma segir Víðir núverandi aðgerðir skila árangri. Fjórir ferðamenn voru handteknir helgina fyrir brot á sóttkví. Þetta sé grundvallar spurning gerð samfélagsins. Viljum við búa í samfélagi með mjög miklu lögreglu eftirliti eða viljum við búa í samfélagi þar sem við treystum borgurunum og treystum fólki? Ég nú ekkert sérstaklega spenntur fyrir þau að hér sé lögreglan einhvern veginn að banka á dyr og kanna hvort fólk sé í sóttkví eða ekki. Mér finnst það ekki spennandi svona veruleiki. 1 milljón manns hefur nú látist af völdum COVID-19 samkvæmt tölum Worldometers. Nærri helmingur þessara dauðsfalla er í Bandaríkjunum, Brasilíu og Indlandi, þeim löndum sem verst hafa orðið úti vegna faraldursins. Yfirvöld telja líklegt að dánartalan sé í raun mun hærri þar sem mörg dauðsföll tengd faraldrinum séu ekki skráð sem slík vegna skorts á prófunum. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin tilkynnti í dag að bæta ætti úr þeirri þörf með því að dreifa 120 milljónum COVID-prófa til landa sem búa við bágan efnahag. These tests provide reliable results in approximately 15 to 30 minutes rather than hours or days at a lower price with less sophisticated equipment. This will enable the expansion of testing, particularly in hard-to-reach areas that do not have lab facilities or enough trained health workers to carry out PCR tests. This is a vital addition to their testing capacity and especially important in areas of high transmission. Sérstakur erindreki mannréttindaráðs Sameinuðu þjóðanna flutning eiturefna og hættulegs úrgangs til þróunarlanda segir afar ótrúlegt að stjórnendur Eimskips hafi ekki vitað að með því að selja Goðafoss og Laxfoss til alþjóðafyrirtækisins GMS yrðu skipin rifin við óviðunandi aðstæður. Umdeilt niðurrif skipa við strendur Asíu hefur ítrekka komið á hans borð vegna starfa hans fyrir mannréttindaráðið. Fjöldi alþjóðasamtaka og stofnanna hafa fordæmt aðstæður á ströndinni þar sem skip Eimskips voru rifin niður. Þar sé lítið mengunarvarnir og ekki gætt að öryggi þeirra sem þar vinna. I don't think anyone in the industry can reasonably believe that. In fact, I think when the companies see the price that they're being offered for the ships, they can reasonably deduce whether or not it'll be sent for disposal or recycling on the shores of Bangladesh, India or Pakistan. The effects of their practice of continuing to sell their ships to cash buyers, it's a huge contributor to the problem that is plaguing the communities within these shipbreaking yards. I mean, it's a grave health risk to the workers, but not just the workers themselves, also the broader community. Og Basku Túlkak verður gestur Kastljós í kvöld strax að loknum veðurfréttum. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, slapp við skattgreiðslur í 10 af síðustu 15 árum samkvæmt umfjöllun New York Times. Árið sem hann var kjörinn forseti greiddi hann aðeins ríflega 100.000 krónur í tekjuskatt. Umfjöllun New York Times byggir á gögnum skattgreiðslurnar sem blaðið hefur undir höndum. Skattgreiðslur síðustu árin hafa verið þannig að Trump greiddi engan skatt á árunum 2011 til 14. Greiddi ríflega $640,000 árið 2015 og $750, jafnvirði ríflega 100.000 króna á árunum 2016 og 17.
Trump greiddi enga skatta á síðustu 10 af 15 árum. Ástæðan fyrir þessu tap sem talið fram á móti hagnaði af viðskiptum. Meðal annars frá aldamótum skráð 315 milljón dollara tap af 16 golföllum í eigu Trumps, 55 milljóna dollara tap af hóteli í Washington og 134 milljóna dollara tap af fasteignaviðskiptum. New York Times nefnir sem dæmi að fósettin hafi sagt í yfirlýsingu að hann hafi hagnast 435 milljónir árið 2018 þegar skattskýslan sýni tap upp á 47,4 milljónir. Lögmaður Trump Organization segir tölurnar rangar að mestu eða öllu leiti og Trump sjálfur hefur vísað fréttinni á bug á gamalkunnugan hátt. It's totally fake news, made up fake. Well, first of all, I paid a lot, and I paid a lot of state income taxes, too. The New York State charges a lot, and I paid a lot of money in state. It'll all be revealed, it's going to come out, but after the audit is... Já, Hallgrímur, þetta ítarleg úttekt hjá New York Times. Hvað meira kemur fram í henni? Já, það greint frá ýmiss konar kostnaði sem talin fram í, það færi til bókar í skattskýslunni sem þykir vekja nokkra athygli. Meðal annars eru yfir 70.000 dollarar sem eru tæpar 10 milljónir króna bókfærðar vegna kostnaðar við hárgreiðslu á Donald Trump á meðan hann var að taka upp fræga sjónvarpsþáttinn sinn, hérna The Apprentice. Og þá ívið hærri upphæð skráð vegna hárgreiðslu og förðunar á ívöngu dóttur hans. Það líka talin fram kostnaður vegna bensíns og veitinga sem tengjast ferðum Trumps í einkaflugvél sinni. Og New York Times bendir á að til þess að kostnaður geti orðið frádráttarbær þá verði hann að vera hefðbundinn og nauðsynlegur. En svona fyrirtækja eigendur eru daldi gjarnir á að túlka þetta ákvæði nokkuð frjálslega. Nefnt. En hver eru svona líkurnar á því að þetta hafi áhrif á komandi forsetakosningar? Já, það nú vel mögulegt að þetta hafi áhrif og náttúrulega tímasetningin á þessum fréttum er náttúrulega þess eðlis. Það bara rúmur sólarhringur núna þangað til fyrstu kappræðurnar milli Trumps og Joe Biden fara fram. Þær fara fram annað kvöld af bandarískum tíma. Og síðan þetta mun örugglega bera á góma þar og sem og svo staðreynd að Trump hefur ekki birt skattskýrsluna eins og hefðir fyrir að forsetar Bandaríkjanna í að síðustu 50 árin geri. Og það hefur verið bent á það að Trump hefur sagt að skýrslan sé í endurskoðun, þá getur hann ekki birt hana en það í raun og veru hindrar ekki birtingu á skýrslunni. En fréttaskýrindur telja að það sé alveg mögulegt að þetta hafi áhrif og meðal þeirra stjórnmálafréttamaður Associated Press. This is the kind of story that I think could stick enough. Doesn't take much in elections that turn on the margins. It could stick enough to matter. The reason being that it really goes to the core of the president's brand. Ekkert látur að átökum milli Armena og Assera í Nagorno-Karabakh héraði. Asserar segjast hafa náð aftur svæðum sem Armenar hertóku í átökum gærdagsins. Þjóðarleiðtogar hvetja til pólitískra lausnar í stað stríðsátaka. Átök hafa haldið áfram í héraðinu Nagorno-Karabakh í dag. Staðfest að 40 hafa fallið en talið að þeir séu mun fleiri. Aserar segjast hafa náð aftur mikilvægum svæðum sem Armenar lögðu undir sig í gær. Xalqımız bugün əmindir ki, Ali Başkomandanın rəhbərliyi altında Azərbaycan Respublikasının silahlı qüvvələri Ermənistanın ölkəmizə qarşı davam edən bu təcavüzünün Armenar segjast hins vegar gera allt til að verja sitt heimaland. Nagorno-Karabakh í suðurhluta Kákasus fjalla lýsti yfir sjálfstæði eftir að Sovjetríkin liðu undir lok en enginn hefur viðurkennt það alþjóðlega. Alþjóðasamfélagið telur svæðið á forræði Azerbaijan en Armenar hafa stjórnað því. Þetta hefur reglulega leitt til átaka. Engin lausn virðist í sjónmáli í deilunni. Fjölmargir þjóðarleiðtogar hafa lýst yfir áhyggjum af þróuninni. Türkiye tüm imkanları ve tüm kalbiyle dost ve kardeş Azerbaycan'ın yanında olmayı sürdürecektir. As repeatedly stated by the European Parliament, there is no military solution for the Nagorno-Karabakh conflict. Instead, it needs efforts for a political settlement in accordance with international law. Die Bundesregierung in diesem neuerlichen Ausbruch des Konflikts zwischen Armenien und Aserbaidschan
eine sehr gefährliche Entwicklung der Lage sieht und dass wir beide Seiten zum sofortigen Waffenstillstand aufrufen und zur Rückkehr zu Verhandlungen. Brjótist allsherjar stríð út í héraðinu gæti það haft áhrif mun víðar. Þar sem olíu- og gasleiðslur frá Kaspíahafi til markaða heimsins liggja þetta svæði. Slökkvilið höfuðborgarsvæðisins var kallað að húsnæði matfugls í Mosfellsbæ laust fyrir klukkan 12 í dag. Eldur kviknaði vel í vinnslusal fyrirtækisins og var að sök sjónarvotta talsvert mikill. Starfsmenn matfugls náðu með snarræði að hefta útbreiðslu eldsins áður en slökkviliði koma á vettvang. Talsverður reykur var enn þegar slökkviliði bar að garði og þurfti að rjúfa þaki að hluta og slökkva í glæðum. Í öðrum enda hússins voru lifandi kjúklingar en þeim var ekki meitt af. Stjórnvöld í Eistlandi ætla að rannsaka nýja tilgátu sem komin fram hvað olli því að farþegaferjan Estonia sökk á leiðsynni frá Tallinn í Eistlandi til Stokkhólms í Svíþjóð árið 1994. 852 fórust í slysinu sem mannskæðasta sjóslysi í Evrópu á friðartímum. Niðurstaða rannsóknar á tildrögum þess var sú að sjór hefði streymt inn hlera á stefni Ferjunar sem leiddi inn á bílatilfarið og valdi því að hún sökk í vondu veðri. Í nýrri heimildamynd því haldið fram að stórt gat megi finna stjórnborðsmegin á skrokki ferjunar líkt og eftir högg sem þarfnist frekari útskýringar. Så ungefär en tredjedel mot aktern så ser vi en jättestor skada i båten. Och den är ungefär minst 4 meter hög och 1,2 meter bred. Så den är alltså som en spricka kan man säga. Nyt uus tehniline uurimine parvlaeva Estonia uute asjaolude kohta, mis ilmesid täna linastunud Discovery dokumentaal sarjast, tuleb läbi viia. Og þá ætlum við að huga að veðrinu. Það vætutíð framundan, einkum við landið suðaustanvert, en síst á norðausturlandi. Víða breytileg átt, gola eða kaldi en vaxandi norðaustan átt norðvestan til á morgun, allt hvast eða hvast síðdegis. Hiti frá frostmarki upp í 10 stig svalast fyrir norðan. En Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og þar Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Mikið hefur verið rætt umdeilt atvik í lok leiks KR og Fylkis í úrvalsdeildinni í fótbolta í gær. Við fengum fyrirverandi dómara til að skoða málið. Talsverður hasar var í leik Vals og Breiðabliks í deildinni gærkvöld. Úrslitin réðust í blálokin. Og við sjáum brot úr meistarakeppni Karla í körfubolta úr NBA-deildinni í íþróttum. Ég eftir fréttir. Og þá áttum við næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Fulltrúar samtaka atvinnulífsins og formenn ríkisstjórnarflokkanna funda nú stöðuna í kjaramálum búistir við að stjórnvöld kynni á morgun aðgerðir svo ekki komi til uppsagnar lífskjarasamningsins. 37 starfsmenn Landspítala með kórónuveirusmit, þriðjungur á skurðlækningasviði. Ákveðið var í dag að loka helmingi skurðstofa í Fossvogi. Starfsmenn sjúkrahússins á Akureyri mega ekki fara til höfuðborgarinnar nema brýna nauðsyn beri til. Milljón manns hafa nú látist af völdum COVID-19 samkvæmt opinberum tölum. Alþjóða heilbrigðisstofnunin ætlar að dreifa COVID-prófum til fátækari landa sem skila niðurstöðu á örskömmum tíma. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, greiddi ekki tekjuskatta í Bandaríkjunum í 10 af síðustu 15 árum samkvæmt úttekt New York Times. Trump vísar þess á bug en hefur ekki birt skattskýrslu sínar líkt og forverar hans. Við segjum þetta gott í bili í sjónvarpi, útvars og sjónvarsfréttir auðvitað á sínum stað klukkan 10 og alltaf nýju fréttir á rúf.is. Við minnum einnig á að hægt er að horfa á þennan fréttatíma sem og annað fræðslu og skemmtiefni í rúf appinu. Takk fyrir samfélgdina og sæla sinni.